yang kami hormati dan kami banggakan Al-Ustaz Abu Muhammad Zaini An-Nur Hidayatullah selaku pengisi acara pada hari ini, Al-Mukarram wal Muhtaram Qari Al-Ustaz Hadi Ahmad Baghdadi, yang on hormati para habaib, tokoh-tokoh agama, hadirin wal hadirat, jamaah Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam rahimakumullah. Pertama dan utama, mari kita panjatkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, di sore hari ini kita bisa berkumpul dalam acara memperingati Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekaligus rangkaian acara Haul Syekhuna Zaini bin Abdul Ghani. Salawat dan salam kita pasrahkan kepada putra gurun Sahara, pembebas dari neraka, Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para kerabat, para umatnya, penerus risalahnya mulai dulu hingga akhir zaman. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, untuk menyingkat waktu, rangkaian acara Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kami rangkai sekaligus Haul Al-Alim Al-Allamah Syekh Zaini bin Abdul Ghani, yang merupakan beberapa rangkaian. Pada malam tadi telah dibacakan salawat dalail khairat, dan pagi tadi menjelang salat zuhur juga dibacakan salawat suntuk durar, dan pada detik ini mungkin acara puncak yang akan kita selenggarakan berupa tausiah agama dengan susunan acara sebagai berikut. Acara pertama pembukaan, acara kedua pembacaan ayat-ayat suci Al-Quranul Karim, acara ketiga ceramah agama bertalian dengan seputar Isra wal Mi'rajnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mungkin sekilas tentang risalah manaqib Syekhuna Zaini bin Abdul Ghani. Acara keempat tahul dan doa sebagai rangkaian peringatan Haul Al-Alim Al-Allamah Syekh Muhammad Zaini Abdul Ghani. Kelima penutup. Baiklah, sama-sama kita masuki acara pada hari ini dengan acara pembukaan yang akan diimami oleh Al-Mukarram. Kepada Bapak Guru kami persilakan. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، إلى أصحابه وأزواجه وذرياته، ثم الفاتحة إلى أرواح مشايخنا ومعلمينا وأساتذتنا، وخصوصا إلى روح شيخنا ومربي روحنا أبي محمد أمين بدلي، ثم إلى أرواح أهل سلسلاتنا وإلى أرواح أهلنا بنية القبول وبنية الوصول بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Terima kasih, semoga dengan pembacaan surah Ummul Quran tadi acara pada hari ini mendapat rahmat dan maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala dan berjalan dengan lancar. Amin ya rabbal alamin. Menginjak acara yang kedua, pembacaan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim yang akan disampaikan oleh Al-Ustaz Hadi Ahmad Baghdadi dari Banjarmasin. Kepada beliau kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون وانتظروا إنا منتظرون ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه
بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن
لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin alhamdulillahi rabbil alamin. Demikian tadi kita dengari bersama alunan ayat suci Al-Qur'anul Karim. Semoga diberikan pahala oleh Allah kepada pembaca dan juga kepada kita pendengar sekalian. Beliau adalah merupakan qari tingkat internasional juara 1 yang pernah diselenggarakan di Libya, dan juga beliau merupakan pengasuh acara TPRI. Sebelum kita menginjak acara berikutnya, perlu kami informasikan bahwa panitia menyediakan kalender yang hasilnya 100% kami hibahkan tapi wakafkan kepada pondok pesantren Muratul Lughah yang merupakan pimpinannya adalah Al-Ustadz yang ada di depan kita. Harga kalender per lembarnya 5.000. Mari kita berderma dan menyumbang untuk ponpes tersebut. Hadirin wal hadirat jamaah Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tiba saatnya pada agenda pokok yaitu ceramah agama yang bertalian dengan seputar Isra wal Mi'rajnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mungkin dirangkai sekilas tentang biografi atau sejarah Al-Alim Allamah Syekh Zainai bin Abdul Ghani yang akan disampaikan oleh Al-Ustaz Al-Mukarram Abu Muhammad Zaini An-Nur Hidayatullah selaku pimpinan pondok pesantren Muratul Lughah Sekumpul Martapura. Kepada beliau dengan hormat kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'alad dini kullih walau karihal kafirun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin nabiyyir rahmah wal huda, ba'athahu Allahu basyiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'idnihi wa sirajan munira, wa khassahu bi khasa'isa la tuhsa wa ayyadahu bil mu'jizatil bahirah allati la tu'addu wa la tustaqsa, wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi wa ihtada, amma ba'd. Alhamdulillah, kita ucapkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana Allah ta'ala selalu memberikan nikmatnya kepada kita, baik itu nikmat nisbah badan kita. Allah beri makan kita, Allah beri minum kita, Allah beri pakaian kita. Makan nikmat dari Allah, minum nikmat dari Allah, pakaian nikmat dari Allah. Cuma itu nikmat nisbah zahir kita, badan kita. Ini nikmat ammah, nikmat umum. Taat kada taat, ibadah kada ibadah, seberataan diberi makan Tuhan. Jangan nang sehat, nang gila gin makan. Ada nikmat yang paling besar adalah nikmat khassah, bukan nikmat umum. Kada seberataan hamba yang Allah beri itu adalah nikmat nisbah hati kita, ruh kita, batin kita. Nikmat apa? Nikmat taufik hidayah dari Allah.
Karena taufik hidayah ini kada sabarataan Tuhan beri. Buktinya ada aja orang kada beriman. Buktinya beriman aja sudah ada aja nak kada sembahyang. Bahkan beempih lagi sembahyang. Jadi nikmat hidayah nikmat besar. Makan, minum, pakaian itu nikmat zahir. Taufik hidayah adalah nikmat batin. Nikmat jahir seluruh makhluk diberi Tuhan. Adapun nikmat batin kada sabarataan diberi Tuhan. Oleh karena itu kita pinta hidayah mudahan sampai mati. Amin. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdina itu fi'il amar. Di dalam ilmu balaghah amarnya lidawam. Artinya sama ini, ya Allah tunjuki selalu ya Allah. Kita kada hendak jadi bersisa, kita kada hendak jadi Bal'am Ba'ura, kita kada hendak jadi Sa'labah, kita kada hendak jadi Qarun. Asalnya taat ibadah kepada Allah, ujung-ujungnya maksiat lawan Allah. Jadi mudah-mudahan hidayah jangan dicabut Tuhan, amin. Bala yang paling besar adalah kehilangan hidayah. Asalnya rajin beribadah, wah ini kan kita lihat lagi. Nah, itu bala katanya. Nah, jadi oleh karena itu nikmat yang paling besar adalah nikmat hidayah. Bukan banyak berduit aja. Biar banyak berduit, munya kada ada hidayah. Biar saben Jumat cilingan lalu dicilingi si Dinwara. Ngaran jigen cilingan. Apakah orang bahari mengarani cilingan tuh cilingan? Orang bagi sumbangan, dasar sumbang, aru nyawa apa pintaan. Biar banyak berduit, munya kadada hidayah, jangan harap kawa bersadaqah. Ujar orang wah ini pamalar, bakhil, kikir. Bahasa Banjarnya kikir. Setahu ulun ngaran kikir itu melandapi gergaji. Itu ngaran kikir. Nah takoni nang tukang tuh ada lah melandapi gergaji itu kikir ngarannya. Coba tireng. Orang nang melandapi gergaji, nang rapai itu kikir kah gergaji kah? Nang rapai nang di bawah tuh rot lawan kikir nah. Nang rapai di bawah tuh gergaji kikir. Nang rapai itu gergaji, nya kikir tuh kada mau rapai. Si kikir nih punya mau duduk di warung dudi bayar. Dalam hati mudahan kawan membayari. Nang rapai itu gergaji. Seorang ada hakun rapai. Munya tulak aruhan rokok ditinggal korek api dibawa. Terus seben kalian tak si kikir nih. Ini kada melajari kada. Cuma madakan. Munya tuntung makan kacak kantong. Astagfirullahaladzim. Jadi jar kawan digen apa gerang beristighfar. Aku aja tak bawa korek rokok tak tinggal. Ujar nang barokona rokokku barang jar. Nah ya to jar. Kena aruhan bahasa dintu pulang. Tuh kikir ngarannya. Jadi kikir tuh kurang rapai. Jadi hidup ini biar banyak berharta, rumah tingkat 2, motor berapa buah, munya pemalar jangan harap kawa bersedekah. Hidayah ada. Biar besusun di rumah tuh Quran 2-3 buting harap-harap citakannya wah ini munya kadada hidayah jangan harap tuh baca Al-Quran. Remote hari-hari di tangan. Orang bahari tasbih bagus-bagus bulat-bulat segi 4 tulisannya Allah Muhammad. Wah ini tasbih. Kada lagi bulat segi 4 utak tulisannya ABCD. HP tuh kelitik bunyi nyayang. Tasbih wayah ini. Jadi hidup ini punya kadada hidayah biar besusun Al-Quran di lemari jangan harap terbaca. Ampun maaf. Rumah ini biar berait lawan langgar masjid apalagi kada tarait. Punya kadada hidayah jangan harap turun ke langgar. Berarti hidayah itu nikmat besar. Mudah-mudahan kita dapat hidayah, amin ya Allah. Kita kada usah gen bepandir hidayah nikmat khasah, nikmat umum makan minum aja nikmat. Cobaan kada makan. 3 hari aja manusia punya kada makan mati. Makan kada, minum kada. Innal insan idza muni asyarab wa ta'am salasata ayyam mata.
Manusia ini munya kada makan kada minum hingga 3 hari aja mate. Munya kada percaya, jangan dicoba. Kita berhajat makan, kita berhajat minum. Coba kita lihat anugerah Tuhan lah, pian tak pikir kada tak pikir, sadar kada sadar Allah nampak pada diri kita. Pi ampusikum apalah tubsirun. Coba kita lihat. Kita makan, kita minum liwat muntung. Masuknya tah makan liwat muntung, minum liwat muntung. Kada ada kalau liwat hidung. Munya liwat hidung masuk rumah sakit, selang masuk. Ternyata nih dengan kebesaran Allah, dengan rahmat Allah, sadar kada sadar, tak pikir kada tak pikir, tapakur kada tapakur, ternyata keluarnya Tuhan pisah. Minas sabilain, daripada 2 jalan. Bahira kamaluan belakang, bakamih kamaluan muka. Padahal waktu masuknya sama. Makan muntung, minum muntung. Bahira kamaluan belakang, bakamih kamaluan muka. Cobaan sama. Bahira di situ, bakamih di situ. Baik, tahi jadi bubur. Untung Tuhan pisah. Pian sadar kada sadar, coba kita lihatlah. Kita minum pama banyu susu. Ternyata kita minum banyu susu ketika kita bakameh yang keluar maun mahdun, banyu putih biasa. Kamana Tuhan menghilangakan putih susunya? Meninggalnya tuh kemana? Putih susu itu kan putih. Nah ketika kita minum kami keluar maun mahdun banyu putih biasa. Pertanyaan satu, maulah kadada Tuhan, maulah kadada kebesaran Tuhan. Yang hebat lagi nang kita minum banyu kopi. Kopi itu warnanya apa? Hirang. Ternyata keluar extra jus. Agak kuning-kuning sedikit tuh kan extra jus katanya. Cuma punya kawan minum extra jus jangan dipadakan minum kami. Ini kekuasaan Tuhan, ini nikmat dari Allah. Artinya tak pikir kada tak pikir, makan minum jelas nikmat. Ini pakaian ini nikmat. Ulun hanyar sadar, hanyar paham mengapa paman pentol tuh jadi payu berjual pentol. Oh sekalinya sidin berbaju. Takun iya, paman pentol pian apa jadi payuan berjual pentol. Aku nih jin berpakaian. Kada ma'alabiu lain. Mengapa geran cobaan sidin beti lanjang. Kakanakan tahambur bukan paman pintol gila. Berarti pakaian ini nikmat. Makan minum pakaian nikmat. Nikmat yang paling besar disebut tamamun nikmah. Kesempurnaan nikmat adalah hidayah. Apalagi hari ini kita alhamdulillah hadir di sini merayakan Isra Mi'raj, langsung haulan abah guru sekumpul. Mudah-mudahan kita dapat berkah syafaat sidin amin ya Allah. Ini hidayah. Ini nikmat besar. Apalagi kita akhir-akhir zaman ini ya Allah. Ini pemuda-pemuda kita akan-akan nang anom-anom. Ulun hanyar datang insya Allah disambut oleh bubuhan hadrah. Ada pernah ulun ceramah kecuali di sini disambut tak. Biasanya ceramah langsung ke masjid. Tagian panitia bekia. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Jamaah nih guru sudah ada di masjid. Sorangan sih dan. Beri maras jadi buruk. Sebatang kara, batangnya rabah karanya buka. Ini masya Allah sudah banyak luar biasa, disambut luar biasa. Ini takzimnya lawan orang alim nih. Ini kita melihat zaman sekarang. Kita karena bebacaan rancak, entah ke Banjarmasin, Banjarbaru, entah Hulu Sungai, entah Kalteng, itu rancak burik pukul 1, pukul 2 malam bulik. Itu kekanakan kita nang anom-anom pemuda-pemudanya tuh nah bahkan deraan kemana-mana kah? Be-10, be-20, be-15, bahkan deraan malam tuh nah. Nah pangarannya istilah wayah ini tak. Nah pangarannya bahkan deraan tuh, nah pangarannya touring ngarannya nang Tuhan. Udah tahu di touring bang. Touring. Nah nya bakal kendaraannya atau kenainya kemana tulak tuh ke gunung-gunung tuh berkimah-kimah. Napa bahasanya tuh pulang
camping ya nah hanya di sungai itu ya tak camping ngarannya munya naik gunung ngarannya naik gunung apa ngarannya bahasa wayah ini ngarannya hiking tahu juga kan di hiking munya naik ke atas itu ke bawah kadewan lagi turun tak kami itu ngarannya hancing ngarannya tuh lah bahasa Inggrisnya jadi touring camping hiking hancing itu bahasa Inggrisnya sama itu. Ini alhamdulillah pemuda kita acara Isra Mi'raj haulan abah guru sekumpul ini anugerah besar ini nikmat besar mudahan ini berlanjut sampai hari kiamat amin. Nah dalam kesempatan mulia ini karena kita tanasub munasabah dengan Isra Mi'raj ulun kada bepandir Isra kada bepandir Mi'raj nang ulun pandir hari ini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ternyata Isra Mi'raj dari Masjid Haram ke Masjid Aqsa ada 5 manazil 5 kali singgah dari Masjid Aqsa ke Sidratul Muntaha Karaprap Mustawa ada 10 manazil berarti 5 tambah 10 15 ulun kada memandir 5 Isra ulun kada memandir 10 Mi'raj nang ulun pandir 3 kado 3 bingkisan nang Allah unjuk lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ternyata Isra Mi'raj itu Nabi kita dapat oleh-oleh dapat kado dapat bingkisan 3 oleh-olehnya. Fa'utiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salasan. Nabi kita diberi Allah 3 perkara ketika Isra Mi'rajnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 1 dari 3 perkara utiya shalawatil khamsa. Nabi Muhammad diberi kado yang pertama sembahyang 5 waktu. Dia tahu seberataan, hafal seberataan. Sembahyang 5 waktu. Asalnya 50 tak? Cuma kurang 5 kurang 5 kurang 5 9 kali bulak-bulik Nabi berarti 9 kali 5 45 berarti tetap tinggal 5. Itu pun Nabi Musa ini kita kawan ini ser menteri penerangan ini kalamullah. Nabi Ibrahim taliwati langit ke-7 langit ke-6 stop. Nabi Ibrahim kada membahasnya Khalilullah kakasih ngaran kakasih itu kada mau pang maitirat 50 kasa apakah bawi terus lain Nabi Musa nya menteri penerangan ini tugasnya ujian Nabi Musa hadang Muhammad lain Ibrahim taruh saja ujar Nabi Musa inta kurangyakan lagi 5 tuh masih banyak. Apa jawaban Nabi Muhammad? Ujar Nabi kita ulun supan Nabi Musa 9 kali bulik sudah kunyuk-kunyuk ormuhanya 5 kali 9 kali 5 45 tertinggal 5 supan ulun. Nah Nabi kita supan mengurangi 5 jadi kita nang hadir nih mudahan nang 5 tuh jangan lagi dikurangi sudah kurang sudah paham insyaallah nang 5 nih sudah kurang 9 kali mengurang lalu kita ulihi 5 kita kurang lah. Apalagi betamat sembahyang begini lu benar. Nabi kita supan mengurangi minta kurangi aja supan. Seharusnya kita lebih supan punya sembahyang. Cuma ulun kada memandir sembahyang nang ulun pandir talu macam. Napa yo kita jujur. Ini terkadang penyakit kita seberitaan. Kita nih alhamdulillah sembahyang isi sembahyang beritaan penyembahyang beritaan insyaallah amin. Apalagi kita Kuta Martapura, Kurta Intan Hakiki bukan di Campaka, di pesantren di Darussalam situ Intan Hakikinya. Munya membawa kitab, membawa pulpen tuh membawa alat pendulangan ngarannya. Munya kada paham berarti kada ulihi Intan. Kan itu. Jadi kita nih tinggal di padang ilmu, di padang ibadah, di padang banyak wali di Martapura sini. Insya Allah kita penyembahyang beritaan. Cuma kayaknya ada terlalu macam nang kita jagai di sambahyang kita nah. Ada 3 macam nang kita jagai. Yang pertama nang kita jagai mudahan sambahyang kita di awal waktu. Amin.
Kita nih terkadang sembahyang ya. Cuma sembahyangnya beheno lando bisa menander, bisa mengaina akan, ya lah. Nah, apalagi sudah di muka TV, apalagi sudah di gawian, berat banget nih sembahyangnya. Berat banget sembahyang di awal waktu. Apa ujar Nabi Muhammad? Awalul wakti ridwanullah, wa wastul wakti rahmatullah, wa akhirul wakti afullah. Awal waktu ridanya Allah, pertengahan waktu rahmat Allah, akhir waktu keampunan Allah. Ngaran keampunan tuh berarti apa? Luput berarti manunda tuh lah. Mudahan kawa di awal waktu, amin. Terkadang bebinian di rumah ini terkadang. Ini mudah-mudahan sehat panjang umur ketemu Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajabin wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Mudahan sampai ke bulan puasa. Nah, kehendak ulun bulan puasa ini nah kita nama asih lawan guru bangel yang mengisahakan nih abah guru. Kan abah guru ujar guru bangel. Nah, pajar kebanyakannya guru pikih nih melajari kita sunat puasa. Nah, pajar menyegerakan berbuka, segera berbuka. Capai lagi kurma kemuntong. Betul. Jadi makan dulu hanya sembahyang, bukan sembahyang hanya makan. Berbuka itu maksud ulun. Mengapa gerang munya kita nang sudah masuk waktu di bawah sembahyang, kalau kok ada husuk nah sembahyang. Nggih, kalau kok habis gangan. Habis iwak. Jadi bawa makan aja dulu. Itu nang sunatnya, itu ngarannya menyegerakan berbuka. Nah, ujar guru bangel, ujar abah guru sekumpul, ngaran menyegerakan berbuka tuh artinya jangan lawas di muka piring. Sedikit guru memaham nang kayak itu. Kalau kita kan memaham menyegerakan berbuka tuh punya ajan berbuka air lagi di itu. Nah, itu kan arti menyegerakan berbuka. Takjil tuh dengan kurma lain, takjil on sosis lain, itu sponsor. Nah, itu tah. Jadi takjil tuh lawan kurma, segera. Cuma kita kayaknya memang segera. Cuma di muka piring lawas. Bujur kada? Iya, nah sembahyang maghrib tuha. Lalai kada di awal waktu. Sembahyang maghribnya mau empati di KI Jakarta setengah jam berdudik. Munya kada MCTV aja nanya sembahyang. Pada orang tuntung udah begirit. Han landung kalau kita tak. Ini pang juga berbuka puasa ya Allah ya Rabbi ukuran dehi makan. Picik dehi, picik parut. Munya kada sama karasnya kada empih. Nyata itu karas dehi. 2 piring udah makan. Ya kalau 2 piring sudah makannya itu gin sebelum makan tuh kurma sudah ambil tuh sebutnya kacar biasa ambil 2 sunat ganjil jer ya bujur juga sunat ganjil sakilu gin ganjil paham ya lah. Nah, kurma imbah kurma tuh ngaran puasa nih kan haus kalau puasa nih. Oleh karena itu surganya surga Rayyan. Rayyan itu diambil kata-kata rawiya, yarwa, Rayyan, rawa yarwi riwayatan. Nah, Rayyan itu menghilangkan haus. Kadada surga Syab'an. Nang ada tuh surga Rayyan. Jadi orang pemuasa tuh surganya Rayyan. Berarti puasa itu lapar lawan haus, yang paling dominan haus. Lapar ya juga. Dintetah. Ya Allah ya Rabbi, kita minum nih Masya Allah. Coba tiring bulan puasa. Sarumahan mulai kai sampai ke cucu, cangkir tuh berubah. Cangkir tong beritaan. Bujur kada? Cangkir ganal tuh nah. Kada denang cangkir halus tuh kada. Mengapa gerak ulun paham ya mengapa cangkir ganal? Isbet tuh kada muat. Cangkir halus tuh isbet tuh kada muat. Apa sunya anang isnyiru di kiau, istinjul lalu di kawai. Ya nang kayak itik makan haliling inggar gulu tuh. Kakanyangan.
Ya nang tarawih itu mah parutna. Imamnya pulang tarawih laju banget sembahyang. 7 menit tuntung. Itu di Jawa gitu ta. 7 menit tuntung. Allahu Akbar, Allahu liman, Allahu Akbar. Ini parutnya tapi picitnya bukan mariga mama, bukan dimuntung lagi cindul, kalau di hidung keluar cindul. Saking nang tuntung sembahyang limboe paloh. Wah kaya limboe paloh tuntung sembahyang. Takuni pang siapa imam di muka tah? Anu jar guru. Guru mana? Guru olahraga jar, cocok. Cocok kasih misal training. Jangannya besurban begamis guru mengaji. Sini soal training sih dia cocok itu olahraga berarti. Ngarannya ditiring ke belakang nang tuhanya kadeda. Cocok kae ikam cuai aja ke masjid aja langgar aja kami lawan ini jadi rumah kami uli 4 rakaat mengopi kami. Kada tahan kalanggar patah pinggang. 7 menit yo. Nah, udin tuh pahamannya. Nah, jadi oleh karena itu munya kawa mudah-mudahan kita kawan ujar Imam Ghazali di kitab Ihya, berbuka puasa itu seperti kita makan malam. Itu nang abdal di luar Ramadan. Nah, pian kita jujur nah, sarapan pagi berapa piring? 2 piring. Umay anggaplah sepiring. Makan juhur tagancang rajin biasanya juhur nih. Apalagi begangan-gangan bakuah-kuah 2 piring. Makan malam berapa jam? Tergantung lauk buru aja. Nah, ayo ulahlah sepiring. Berarti pahamannya nang langkar itu berbuka puasa tuh sepiring. Itu nang segera ngarannya. Nah, kita imbah tuntung makan, minum sudah berapa cangkir, makan berapa piring, belum tuntung sembahyang lagi, nang apa? Mengambil keamparan tata. Talah secipir saurangan, cipir halus aja bang. Imbah kekanyangan mengambil ruku pulang, di mapak ada tuha maghrib. Nah, mudahan kita jangan malalayakan, amin ya Allah. Jangan. Ini terkadang bebinian di rumah nih keasikan meitih sinetron sambayang jajarulan cuma kainana. Nah pegerak sambayang tuh mahal lapat sponsor punya sponsor kena hanya bersumuha tak imba tuntung baudu ambil mukana itihi tipi sinetron mulai. Nah tertawa bebinian. Nah ya tenang di mukana aja tak nah tagang banget mah hendak mati jaga orang hendak mati dia racunnya dibunuh jangan. Karena punya sudah tontong karena sinetron pulang tuh hanya bermuruk mukana Allahu Akbar. Kan halapan sponsor kala uli 2 rakaat mulai sponsor sambil atahiyato sambil cangkang aja. Di mah hendak musuk sambayang. Berarti sambayang tuh itulah. Sambayang tuh kayaknya halapat. Orang hidupnya sembahyang nang iya, bukan tipi nang iya. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kadada illa liyazraun, kadada illa liyatajirun, kadada illa liyusyahidun tipi itu kadada. Liya'budun Qur'annya. Satu, mudah-mudahan kita kawal di awal waktu amin. Yang kedua jaga sembahyang. Kita ini sembahyang jerulan. Yang kedua jaga napa nang disembahyang dijaga ya. Nang dijaga di sembahyang mudahan kawa berjamaah amin. Ini kayaknya langgar-langgar masjid-masjid mana cuma kita Martapura alhamdulillah ulun memuji Martapurane apalagi langgar sini insya Allah masjid hibak sampai keluar sembahyang subuh sampai keluar amin. Wah ada kegampangan ini sembahyang berjamaah ini sayangnya di dalam kitab Kifayatul Azkiya ujar Habib Abu Bakar Syatta ciri-ciri orang mengamalkan ilmu ampun maaf nih ciri-ciri itu nama amalkan ilmu ciri orang nang mengamalkan ilmu. Wah ini kan ramai toh sekolah sampai ke Jawa sampai ke Tarim sampai kemana-mana sekolah alhamdulillah buliknya ke masyarakat. Nah ciri orang mengamalkan ilmu itihi sambayang berjamaahnya. Karena sembahyang berjamaah ini pahalanya bonal. Salatul jamaati abdalu min salatil fadhi bisab'in wa isrina darajah.
20 derajat genalnya daripada sembahyang sorangan. Sawat nang genal haja kada tak amalakan tahun tuh pahala nang halus. Berarti kan pahaman Habib Abu Bakar Syatta ciri-ciri orang mengamalkan ilmu itihi sembahyang berjamaah. Di dalam kitab Sarah Tanqihul Qaul, sembahyang berjamaah, sembahyang ini jar lakon kayak perang. As-salatu kal guzwah. Sembahyang ini seperti perang, melawan hawa nafsu, melawan syaitan. Perangnya tah. Oleh karena itu, nih Pak Imaman nih ngarannya bahasa Arabnya apa nih Pak Imaman? Nang kayak kepala kukuran nih. Kaanda ngarannya mihrab, intolah. Mihrab kala. Mihrab itu Pak Imaman, harbun itu perang. Berarti mihrab itu tempat perang. Berarti masjid ini ladang jihad, langgar ini ladang perang, tempatnya perang. Kita kada usah ke India, kada usah mengalihi orang India, kada usah ke Filipina, Singapura, ke Thailand, kada usah. Kalau kompar ke Palestina kada usah juga. Kalau kau maabuti orang saban subuh mencari lontong atau mencari jaring, umpama contoh dede jaring di situ. Jadi kadusah ke mana jihad kita nih langgar nih nah sembahyang berjamaah. Sembahyang seperti perang, masjid langgar seperti tempat pertempuran. Biasanya orang perang itu berhajat kepada sufuful jamaah. Ya nang besap no cucuk paling ganal pahala sab awal. Mengapa yuk ganal sab awal? Karena punya perang tadi dulu mati siapa? Nang dulu kena tumbak siapa? Nang dulu kena panah ya sab awal. Itu jadi nang mengapa jadi sab awal tuh tegal. Nya kayak perang. Ampun maaf nih umpama kada uzur. Kita sangka baik nang mana-mana kada kalanggar, kada ke masjid, nang kita cangkal kalanggar ke masjid jangan juga mau ada orang. Barangkali ada uzur nang kita kada tahu. Zaman Nabi Muhammad munya ada perang Uhud, perang Badar, perang apa aja, perang Hunain, perang apa aja. Nggih sahabat tulakan 4 betakon. Nang kada tulak tuh siapa? Beiman aja cuma dimuntung aja beiman. Ayo. Munafik. Ya kah? Orang munafik ada 4-nya, nya takutan mati. Lain bubun Abu Bakar Umar tuh wani mati. Berarti orang yang meninggalkan sembahyang jamaah wa man taraka salatil jamaah bila udrin fahuwa sabilil munafikin. Berartinya mirip. Cuma kita punya ada orang sangka baik. Entah sidin uzur, sidin ada membimbing anak di rumah berjamaah. Hendak ini kayaknya nah, kita sangka baik. Cuma orang yang kada berjamaah berarti mirip lawan zaman Nabi kada umpat perang. Kada umpat perang biasanya munafik. Oleh karena itu ujar Nabi Muhammad, man shalla arba'ina yauman. Siapa sembahyang 40 hari? 40 hari aja amalan nih. Nah ngapa gerak 40 hari itu? As-salawati fi jama'atin la tafutuhu fiha takbiratul ihram. Kada tatinggal takbiratul ihram berarti kada masbuk nih. Kataballahu lahu bara'atain. Allah tulis bagiinya 2 kelapasan. Bara'atun minan nifaq wa bara'atun minan nar. Lepas dari munafik kan munafik lah. Berarti nang kada umpat tuh munafik. Mudah-mudahan dosa kita diampuni Allah. Jadi sekali lagi nih mudah-mudahan kita semangat berjamaah amin. Di awal waktu mudahan semangat. Berjamaah mudahan semangat. Nama restu kaum. Pukul 4 sudah menyetel radio Al-Karamah Betahrim. Ya kan? Ya Hayyu ya Qayyum. Imbah ajan pulang. Sidin hidupi pukul 4 radio. Nah, imbah pukul 4 di radio. Si kaum soalnya guring sekali. Uja kaum setengah jam lagi lawas tahan di palar. Apa malam menjaga? Ajan kaum, hayu kayum kaum, kamat kaum, itihi ke belakang, kada ada berurang.
nasib jadi kaum. Malam kedua sama itu pulang. Cuma alhamdulillah malam kedua ada peningkatan. Tuntung salam ada kawan. Siapa kawan? Kada sambayang kada. Orang gila umpat berebeh. Kan beri maras kalau kawan. Alhamdulillah jakom ada semalam seorangan wara. Sabetang kara tadi. Betangnya rabah karanya buka. Malam kedua orang gila ada kawan. Buring. Malam esoknya diakalani kaum. Rumah kaum ini rupanya beta Taylor masjid langgar. Panjang isi di tali mikrofon. Bawa ke rumah. Buat ke kalambu. Sambil berabah ya hayo ya hayo. Nah jejak kaum kada aja orang datangan. Yang penting saban bulan gajian. Nah kaum gin korupsi. Coba kaum di sini kada insyaallah. Ini nih. Jadi mudahan jamaahnya jaga. Kita nih sambayang ya. Awal waktu jaga, berjamaah jaga. Sekalipun di rumah nah, kan pulangan asa berjamaah. Nang langgar tuh kalanggar ke masjid. Yang ketiga mudah-mudahan kita kawa menjaga sembahyang. Yang ketiga mudahan kawa kita khusyuk. Amin ya Allah. Kita nih sambayang ya. Cuma mulai takbir Allahu Akbar. Ujar Imam Ghazali hanyar bangun guring sudah ada berdusta lawan Tuhan. Buka kitab Ihya. Hanyar bangun guring sudah ada berdusta lawan Tuhan. Nah pagerang muntung Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Arti Allahu Akbar itu apa? Masih wallah asgar. Kan itu. Masih wallah sesuatu selain Allah asgar. Asgar itu kecil, sagir. Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Selain Allah halus. Empat betakon ulun, orang lamak lawan orang kurus. Kira-kira nang mana nang kelihatan? Si lamak ya kalah din kalah. Muntung nina Allahu Akbar. Ternyata nang akbar itu pehumaan. Apa benih terandam? Nang akbar itu duit, nang akbar itu toko, nang akbar itu jaring. Umpamane. Nang akbar itu Allah. Mudahan ditolongi khusyuk amin ya Allah. Ada cerita Uwais Kais. Ini cerita orang Arab, ada namanya Kais Laila. Si Kais ini karindangan lawan Laila. Laila pang hari-hari digenang si Kais ini. Rupanya beberapa hari sudah lebih sebulan Kais ini kada pernah melihat Laila. Pindah rumah kan ngapakah? Kemana beli si Laila ini? Rupanya suatu hari si Kais ini melihat anjing Laila. Nah aja Kais anjing Laila ada. Nah iringi. Ini pasti kepagustian ini nek. Nah lalu anjing ini berjalan bulik diiringi oleh Kais. Waktu lalu itu taliwati orang sembahyang. Ini orang sembahyang taliwati. Imbah liwat orang sembahyang si Kais nih. Lalu si anjing Laila sampai ke rumah Laila. Alhamdulillah melihat lawan Laila. Rupanya Laila pindah ke sini. Imbah melihat Laila satu mat bulik kaya lagi. Imbah bulik tak lalui pulang orang sembahyang ditontong. Jadi ujurang Kais. Sini dola. Apa aja Kais? Ikam tadi kami lihat lalu. Limadza lam tusalli ma'ana. Mengapa ikam kada umpat berjamaah? Mengapa ikam anjing diiringi? Ujar Kais, wallahi demi Allah dasana kai kawan lain mara'aitum tusalluna. Aku kada melihat ikam sembahyang. Nang kau lihati anjing ya ikam karena munyalinga hilang anjing. Habis kada dapat wong si Laila. Aku kada melihat di ikam, kada tahu lagi kau tadi. Ya kan sembahyang angka ikam tadi. Nah jadi Kais berarti ikam tadi melihat aku lah. Kais ulangi sembahyang ikam berataan. Jurang apa diulangi? Sembahyang ikam berarti kada husuk. Lau kuntum tuhibunallah.
Seandainya Jakais ikam tuna bujur-bujur cinta lawan Allah, kama uhibbu Laila, sebagaimana aku cinta lawan Laila, mara'aitumuni, niscaya ikam kadang melihat aku mencari anjing. Jadi mandam seberitaan bujur juga. Kais kacicintaan lawan Laila, anjingnya aja anjingnya wara. Saking usuknya dia tahu lagi orang sembahyang. Orang sembahyang melihat lawan Kais mengiringi anjing. Berarti tanda kada husuk sembahyang. Mudahan kita ditolongi khusyuk, amin. Ada dua cara, mudah-mudahan hari ini kita dapat ilmu, mudahan membantu kita sembahyang asar nih khusyuk ya, amin. Asar, maghrib, isya. Ada dua cara, mudahan sembahyang kita khusyuk. Yang pertama, supaya khusyuk sembahyang, kita rasakan hati kita. Innal musalliya yash'uru annahu baina yadayillahi ta'ala. Timbulakan perasaan di hati, timbulakan nih perasaan di hati. Timbulakan rasa itu kan zauk tuh rasa katanya. Ada orang Campaka datang anu ulun, guru. Ada selain Campaka juga datang ke rumah betakon, pertanyaannya sama. Guru Anor, pon, ulun malam tadi guru Anorai bermimpi ketemu pian. Di dalam mimpi itu ulun betakon, takunan ulun sama ini guru ma hadratullah, apa hadrah Allah. Kan di dalam kata-kata ulama, man dakhala fis shalah dakhala fi hadratillah. Siapa masuk di dalam sembahyang, maka inya masuk di hadrah Allah. Jadi mun yang masuk di hadrah Allah jangan mengingat selain Allah. Pertanyaan ulun sebuting, apa itu hadrahnya Allah? Jadi jerpian guru wajar di dalam mimpi itu, ikam jangan betakon di sini ke rumahku kayaknya waktu bangun. Nah jadi ulun guru itu bangun. Nah datang ulun ke rumah pian nah menyambung mimpi. Nah ngalih banget nih. Yang hanya mimpi menjawabkan kan ada lagi datang ke ulun. Jadi guru yang empat betakon, napa hadrah Allah itu apa? Kita nih alhamdulillah hanyar imbah seminggu mendengar ceramah abah guru. Ujar abah guru, hadrah Allah itu apa? Hadrah Allah itu hurufnya 3, zal, waw, qaf. Apa artinya tak? Zauk. Zauk itu artinya rasa, ya kan? Jadi munya kita ada rasa dilihat Allah, rasa didengar Allah, nang duduk semacam ini nah, ada rasa dilihat Allah, berarti kita fi hadratillah. Munya kita lupa lawan Allah, rasa kada dilihat, rasa kada didengar, rasa kada dipandang, lupa kita, berarti kita keluar pada hadrah Allah. Hadrah Allah itu bukan masjid aja. Munya hadrah Allah masjid, maras kita masuk WC. Kita masuk WC maras. Ya lah, munya kita ingat lawan Allah di WC pun kawan. Berarti hadrah Allah. Mudahan ditolongi, amin, khusyuk, amin. Nah jadi nomor 1, Allahu Akbar, rasa akan di hadapan Allah. 1, yash'ur annahu baina yadayillahi ta'ala. Yang kedua, nang apa nang dirasaakan? Rasa yang kedua nih, zauk yang kedua, supaya kita masuk di hadrah Allah. Rasa yang kedua supaya husuk sembahyang, annas salata raudhah min samaratil ibadah. Rasa akan sembahyang ini rasa di kabun. Tahu kabun? Lain kabun durian, lain kabun rambutan, lain kabun ibadah. Karena seluruh ibadah andaknya di dalam sembahyang. Salawat adalah di sembahyang, zikir adalah di dalam sembahyang, puasa adalah di dalam sembahyang. Ada puasa, coba makan batal sembahyang. Zakat ada di puasa, ya kan? Haji ada di puasa, di dalam sembahyang. Punya sembahyang itu bukan minimarket, supermarket. Seluruh ibadah ada di dalam sembahyang. Mudahan ada perasaan kita di kabunnya ibadah, amin. Ngaran orang di kabun ya Pak, senang hati. Nah, mudahan ditolongi Tuhan, amin ya Allah. Nah jadi 1 nih. Jadi oleh karena itu 1, oleh kado pertama sembahyang, jaga awal waktu, jaga berjamaah, mudahan kita khusyuk sembahyang, amin. Ulun pindah kedua.
Kado yang kedua, bingkisan yang kedua apa? Wa u'tiya khawatima suratil Baqarah. Allah beri khawatim penutup surah Al-Baqarah. Apa khawatim? Di dalam sarah hadis, min qaulihi amanar rasul ila akhiri surah. Apa artinya? Wa huwa isyaratun ila babi dzikir wa du'a ba'da shalah. Jadi oleh karena itu untung sambahyang jangan Allahumma antas jalan. Urang Allahumma antas salam. Paham? Ini kado yang kedua nih. Kita nih saben tahun Isra Mi'raj. Cuma Isra Mi'raj tuh ternyata 3 aja kadonya. Sembahyang 5 waktu, jagain yang 3 tadi. Ya kan? Yang kedua napa tungtung sembahyang jangan kada bawirid. Ujar Habib Abdurrahman As-Segaf dalam kitab Risalah Muawanah, man laisa lahu wirid fahuwa kirid. Man laisa lahu wirid fahuwa kirid. Siapa kada bawirid itu nang warid. Cuma ulunin ada nang kada sanang. Nang kada sanang ni dia sanak juga. Dia sanak kita ni na beiman Islam cuma kada katuju lawan mahawal. Dia sanak kita na kada katuju lawan betahlil. Apalagi nang benasib. Gawian sudah manureh gawian manureh. Nah pajar memadahkan orang nang betahlil nang benasit itu dipadahakannya bawari. Rupanya maiti warik rupanya beayon di getah itu nah. Beguyang-guyang minta. Kan orang benasit itu pasti apalagi nang berdiri itu nasibnya. Allahu oh makinnya nah bawarik jar. Jadi ulun nih bingung nang warik itu siapa? Ujar Habib Abdurrahman As-Segaf, siapa kada bawirid, kada betahlil, kada bejikir, itu nang warid. Nang lucunya nang wayah ini orang nang bejikir dipadahakan warid. Kan lucu tah? Hasan Basri kita karena kita bisa kumpulkan betahlil Allah. La ilaha illallah. La ilah tamayul itu kan begoyang. Jadi Hasan Basri fi awalil bidayah pada awal-awal suluk sidin Hasan Basri tabi'in raisut tabi'in sidin betahlil itu dia serba begoyang awak. Ketika sidin sampaikan nihayah sampai ma'rifah lalu sidin ampih begoyang. Jadi kita kada aneh punya ada rajin kan habaib yang dihiga-higa anak abah guru tak santai aja orang santai aja. Nah tuh jangan diitirat tuh makam nihayah nang mana-mana beguyang itu makam bidayah. Jadi Hasan Basri ini ditanya Hasan Basri mengapa pian bejikir beguyang? Wah ini kada terlihat lagi beguyang ampi bewarik nah ujar orang. Nah pernah ujar sidin aku beharijin beguyang tuh tamayul supaya apa? Supaya hati beguyang. Karena tamayulul jasad yuaddi ila tamayulul qulub. Mengguyang awak membawa membeguyang juga hati lawan Allah. Itu tujuan awak beguyang nah supaya hati beguyang kayak kita asyhadu alla ilaha illallah. Kita goyang kalau tangannya kita sapi sekali aja menggoyang. Kalau pian bisa berumrah bahagia ke Makkah, ada nang dasar nang giliwit ini jangan ditangkap kita. Itu dasar majab orang. Ulun lihat di dalam sarah Bulughul Maram hadis. Ini jariji kita 10 nih. Jariji 10. Ternyata di sarah Bulughul Maram urat nang sampai ke ujung hati sebuting aja telunjuk. Pian munya kada percaya balah jangan aduh segini balah. Ini punya bergerak, hati kita bergerak. Harik kalbak liyazkur rabbak. Ini mengapa digerakkan kayak kalayangan. Kan punya digunjat di atas begoyang. Illallah asyhadu alla. Oleh karena itu stroke orang yang stroke sebelah kanan, stroke nih, kada kau angkat latah, kada kawa diganti telunjuk kiri. Kalau kiri mengganti asyhadu alla ilaha illallah ajar. Pindah ke sini kada kawa.
ini uratnya kada sampai. Apalagi nang 9 ini makinnya kada sampai. Nang sampai itu telunjuknya aja. Mang nintu tuh nang la ilaha illallah. Mengapa jadi digoyang supaya hati bergoyang? Ketika sudah makam makrifah, hati sudah bergoyang, kada perlu lagi awak bergoyang. Paham? Itu jadi Hasan Basri bergoyang tak. Nah cuma kita nih terkadang nang di belakang tuh juga umpat juga kada bergoyang, lakon makam kayak Habib juga. Nang ianya kulir juga bang. Jadi oleh karena itu sekali lagi bingkisan yang kedua amanah Rasul sampai habis mengisyarat jangan tinggalkan zikir dan doa ba'da salah. Salahnya jangan ditinggalkan, wirid imbas sembahyang jangan ditinggalkan. Apalagi nang subhanallah subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, la ilaha illallah wahdahu la syarika kali 100 jadinya itu wirid paling handap sudah jangan ditinggal. Jadi jangan hidup kada bawirid, mudahan bawirid berataan amin. Yang terakhir, yang ketiga. Bingkisan Nabi Muhammad yang ketiga, yang terakhir, mudahan tabawa bulik yang ketiganya nih amin. Jangan nasi bungkus dia tabawa bulik. Imbas di jamban selesai itu tak. Ilmu sampai tabawa mati insyaallah. Yang ketiga bingkisan kado Isra Mi'raj yang ketiga, nang apa? Wa ghufira liman lam yusyrik billah min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Napa? Nabi kita dapat oleh keampunan, dapat oleh magfirah. Alhamdulillah. Nabi kita membawa sembahyang, Nabi kita membawa zikir dengan doa imbas sembahyang. Yang ketiga Nabi Muhammad membawa kabar gembira untuk umatnya. Napa? Umatnya nang sembahyang, umatnya nang berzikir, umatnya nang berdoa, umatnya nang ibadah, insyaallah dapat keampunan Allah. Amin. Annas kulluhum, manusia seberataan yahtajuna yattaruna ila magfiratillah. Kita pulangan orang awam, kita ini orang awam, buka Syiarus Salikin, ujur Abdus Samad Pelembang di kitab Syiarus Salikin, Hidayatus Salikin. Kita orang awam ini nafsunya 2 aja, kan nafsu itu 9, ada 7, martabat 7 aja orang belajar martabat 7 aja. Nafsu amarah, lawamah, mutmainah, radiyah, mardiyah, kamilah, mutakamilah. Orang awam tuh 2 aja, amarah lawan lawamah. Munya mutmainah wali sudah, wali dah. Ya ayuhan nafsul mutmainah tuh wali, tuh karena saru Tuhan sudah. Tuh dapat nasi bungkus macam anta. Ya kan? Nang kita nih nah orang awam belum karena saru nyeduannya. Kita ini menyatakan amarah besok ya kuliah beribadah, menyatakan lawamah rajin beribadah, belum lagi ajan sudah di masjid, takana anginnya orang kamat bulik sekalinya, jangan ada menyinggung ada. Sekali duduk baca Quran masya Allah, sajos 2 jos, sekali kadeta baca 3 bulan. Kita jujur. Coba lihat tarawih kita. Awal Ramadan 1 sampai 10 masya Allah. Kaum abut mulah tinda di muka langgar. Nah manusianya sampai keluar. Sudah 10 ke atas runtuh tinda. Orangnya hilangan. Berarti kita orang awam nih kayaknya beribadah panas tahiyayam. Tahu panas tahiyayam? Satu matanya panasnya sisanya dingin. Itu artinya kita ini menyatakan lawamah hitam kita, amarah hitam kita, takana lawamah putih. Berarti di diri kita, di nafsu kita, kita orang awam, berarti kita nih hitam putih. Ulun ngira di teran 7 aja hitam putih. Nang si gundul tuh siapa buat acaranya? Aku bujer kan apa itu tuh ngarannya? Hitam putih. Pian punya ingatakan hitam putih teran 7 tuh ingatakan diri kita nih hitam putih, menyatakan amarah hitam nafsu kita, menyatakan lawamah putih. Coba kita jujur nang hadir di sini kita jujur, kira-kira kita nih banyak hitam kah banyak putih kah? Hitam. Alhamdulillah mengaku.
Al-i'tiraf bidzanbi ibadah. Mengaku dosa itu ibadah sudah. Kita jadi Nabi Adam jangan jadi iblis. Iblis kadang ngaku salah. Nabi Adam mengaku salah makan buah khuldi. Surga Adam, parai iblis. Jadi mengaku salah itu taubat sudah. Kita mengaku banyak hitam. Ini ampun maaf nih lah, ampun maaf. Kita tadi kan banyak hitam pada putihnya, banyak amarahnya pada lawamahnya, banyak maksiat pada ibadahnya, banyak lupanya daripada ingatnya, ya kalah. Nah, berarti punya kita dacing amal di akhirat, Kira-kira mana banyak amal baik, amal jahat? Kita mengaku sudah. Kira-kira mana banyaknya amal jahat, amal baik lawan amal jahat? Banyak amal jahat. Kita ini pengulir pak ibadah, cuma wani maksiat. Kan gitu, nafsu orang awam nih, maksiat wani ibadah kulir. Berarti punya ibadah kulir pahala sedikit, wani maksiat dosa banyak. Nah, ya banyak hitam pada putih tadi teh. Banyak hitam pada putih itu pas. Berarti punya banyak hitam pada putih, kira-kira surga neraka. Dacing nih lah, kebanyakan ashabul yamin, ashabus shimal, banyak jahat, banyak baik. Punya banyak baik surga, punya banyak jahat neraka. Berarti kita masuk mana? Nah, menyambet aja dua nih, menyambet nerakanya aja dua nih. Berarti kita bahajat lawan keampunan. Dintu pahamannya. Ini seandainya berpilih, nah, nih ulun memilihkanlah A dengan B, C-nya kadeda. Untung nih sudah dikurangi sebutnya. Untung kadeda D, makin ngaleh. A banyak diisi pahala, banyak pian diisi pahala, pak ibadah. Cuma dosa ada. Paham? Banyak pahala. A banyak pahala, dosa ada. B B-nya sedikit pahala, ada pak amal, kayak kita aja tuh deh. Cuma ada dosa. Nah, pilih mana? Ulun ulang sekali lagi supaya berpikir jangan salah nih. A banyak pahala, dosa ada. Paham? B pahala sedikit, dosa kadeda. Pilih mana? B. Ulun gen B aja juga. Cuma kenyataannya kita nih bisa memilih. Kenyataannya kita nih sih apa sih? Sedikit pahala, banyak dosa. Karena dahi sudah. Kita kenyataannya coba kita bisa akal ini mizanul insan fi dunia. Dacing kita gunakan dacing, jangan menghadang dacing Tuhan. Ini akal kita nih dacing. Berarti kita nih banyak dosa, sedikit pahala. Cuma mudahan dosa nang banyak mudahan diampuni Allah. Berarti punya dosa nang banyak diampuni Allah berarti kada berdosa. Mudahan nang sedikit pahalanya mudahan diterima. Amin. Berarti berkat maghfirah si naik ke mana? Naik ke B. Kabul insyaallah B kita, amin. Apalagi kita insyaallah mahauli abah guru hari ini umpat pulang bahasa, insyaallah berkat abah guru sekumpul mudahan dosa kita diampuni Allah. Mengapa gerang? Karena kita yakin Sidin Wali Pin adalah mendengar ceramah abah guru Niki Ardila. Sini menyambat Niki Ardila. Niki Ardila tujur abah guru artis. Orangnya kada bakar udong, aran artis. Ini kakak-kakaknya tahu di Niki Ardila. Ya kala cuma mengangkat kuitan lawan abah guru, cinta lawan abah guru, cinta lawan orang wali, matinya bakar amat. Niki Ardila tuh sampai ini haulannya masya Allah. Bahkan jar imbah dikubur itu jalan ke kubur gen bangaran jalan Niki Ardila. Kalah nang mati nang lain. Siapa aja kalah jalan Niki Ardila. Bahkan imbah dikubur tuh kuburnya bau harum luar biasa. Kambang melati betul yuk. Imbah bakal harum. Itu mah ala biung ngarannya. Cuma batinnya dasar bujur. Karamat jadi bakal abah gurunya karamat.
Berarti mudah-mudahan kita nih juga mudahan kayak Niki Ardila. Kita nih kan di artis. Sembahyang jaba kerudung jaba binian kita sini. Ya Allah, cinta abah guru mudahan dapat keampunan Allah. Kita yakin abah guru sekumpul wali. Ulun tutup sedikit manakib abah guru. Napa ya? Manakibnya sebutin. Ini manakib abah guru, karamat abah guru yang diceritakan oleh salah satu bini abah guru. Jadi pada suatu malam rupanya abah guru nih entah garing kah. Orang garing nih biasanya ada nang lahar liur. Orang lahar liur tuh kan hendak mencari pembuka liur. Ya lah, ramania kah atau apakah dimakan supaya pembuka liur. Rupanya Sidin itu hendak iwak baung. Nah, tahu juga akan iwak baung. Hendak iwak baung. Jadi ujar nang bini anu kae abahnya guru nih pian hendak iwak baung lah. Malam-malamnya hendak iwak baung. Orang berjual iwak baung tuh di pasar isok subuh ya nak. Pasar subuh ada. Lawan wayah ini kan ada musimnya. Ada musimnya belum ada lagi iwak baung. Musim anak iwak halus saja nyar. Ada musimnya. Jadi ji abah guru aku punya hendak baung sih dia. Hendak baung kok. Kan orang wali lah. Sakalinya bakatok rumah. Assalamualaikum. Nggih. Ulun kapian kamu buka. Assalamualaikum. Nyebe ilang ke rumah guru. Ulun nih mulai melajari adab nih kakana-kanang anom-anom nih. Mengatok rumah guru tuh bu untungnya lawan koko pemulaan. Lah. Nya ada nang tahu biasa mengatok rumah guru lawan galam mengatok. Bepala banget. Matang-matang lambat membukai. Nah, lawan koko dulu butuh lawan koko nah. Assalamualaikum. Nah, lawan koko. Kalau kau sini di kamar tamu, mutalaah kah sembahyang kah? Jangan langsung telapak tangan. Sama kayak bakalahi ngarannya. Nah, betahan dulu betahan. Nah, lah kalau saya sembahyang deh. Kira-kira agak lawas sedikit, hanyar lawan jari ulang. Koko naik ke jari. Jari ini tak nyaring beda koko. Apalagi lawang sin ulin bagiannya. Nah, katok lawan jari. Assalamualaikum. Nah, tahan dulu. Kalau ke sini kamar guring kah? Ya lah. Kada buka sidin juga, hanyar telapak tangan. Nah, hanyar telapak tangan. Assalamualaikum. Nah, waalaikumsalam. Nah, hanyar telapak tangan. Kalau ke sini padu. Apalagi di hulu sungai itu rumah panjang, titiannya panjang. Jadi katok telapak tangan, munya kadada mengaluari bulikai lagi. Cuma ulun pasar sebutnya munya ada di bawah nang wadai rambutan macam-macam atau apa aja gantung akan di muka rumah sidin. Jangan dibawa bulik. Ini kada di rezeki guru jernya kan kada ada rezeki guru. Coba gantung akan ada rezeki guru. Cuma munya iwak tinggi sedikit karena kucing ampunnya. Sama itu adabnya. Jadi bukai imbah dibuka sekalinya orang memberi nggih dipariksa sekalinya iwak baung masak. Ayo karamat abah guru ini nangarnya hadis qudsi kunli kama urid akun laka kama turid. Hadis qudsinya. Jadilah engkau wahai hambaku nih, inggih Pak Asian apa ujar kok? Sembayang puasa kada boleh Pak Asian akun jawabnya amar, akun laka kama turid. Aku pun Pak Asian ujar ikam. Inta jadi orang wali itu, masya Allah dimuntung ya. Kenapa dimuntung? Hendak baung. Ini keramat abah guru. Bahkan abah guru berkisah orang wali itu jasidin jangan geritik di muntong, geritik di hati. Tulak ke pasar tulak ke pasar. Betul tukar di pasar iwak segala bawang macam-macam habis duit nah. Lalu bulik rupanya kaliwatan kalalapun kan kelapon. Rupanya hendak kalau lapon di hatinya hendak si wali ini nak geritik hati kelapon hendaknya. Ini kelapon martapura ini ulun punya wadi paling tuha kalau lapon.
Mengapa tua di bahulan? Nyiur gitu bahulannya. Lain di sini kan Panjaringan nih. Ya Allah, Panjaringan Pingaran, lain Panjaringan Jakarta lah ya. Ini jaringannya luar biasa di sini. Sampai ke hidung-hidung. Nah, gitu. Sambutannya Masya Allah. Mudahan dapat keampunan Allah bertaan. Amin ya Allah. Bulik pada rumah, gantung aja baju kaos, ada lawas bakat tokna. Dibukai, nah guru ampun pian, diperiksa kalau lapun. Kalau kita nak ada wali ini jangan di hati, dimuntung di sarki orang, jurang tukar. Itulah yang ulun sampaikan, salah hilap mohon maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq, min syarri ghasikin idza waqab, syarri nafasati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jaddidu imanakum biqauli la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Allah, la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim.
Subhanallah wa bihamdihi, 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 subhanallah, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi daiman, subhanallahil aliyyil azim. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Al-Fatihah. اللهم صل على روح محمد في الأرواح وعلى جسده في الأجساد وعلى قبره في القبور. اللهم صل على روح محمد في الأرواح وعلى جسده في الأجساد وعلى قبره في القبور. اللهم اجعل وصل وحد وبلغ وتقبل ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم وما حللنا من قول لا إله إلا الله وما صدقنا من سبحان الله وبحمده وما كنا من يا الله يا الله وما صليناه على نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وما عملنا من أنواع الخير في هذا المدرس المبارك هدية واصلة ورحمة منك نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نقدمها ونهديها إلى حضرة سيدنا وحبيبنا رسول الله صاحب الشفاعة والعظمى عند الله سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وصل أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين إلى أرواح آل كل والصحابة والقرابة والتابعين والتابعين التابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين صل إلى أرواح الأربعة الأئمة المجتهدين ومقلدين في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادة الصوفية المحققين وأولياء الكون أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين صل إلى أرواح من قرأناها هنا بسببهم وطلي القرآن العظيم من أجلهم وجهتهم ممن أنت أعلم بهم وبأسمائهم يا مولانا يا رب العالمين ثم الأرواح من ضاجعهم وقاربهم من أموات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات كافة عامة من لا ذاكر ولا زائر لهم اللهم ارحم الجميع برحمتك وأسكننا وعيهم بفصيح جنتك ومحل رضوانك ودار كرامتك يا أرحم الراحمين اللهم زبر انكسارنا وقبل اعتدالنا واختم الصالحات أعمالنا وعلى الإيمان والإسلام جمعا توفنا أنت راض عنا ولا تحين اللهم في غفلة ولا تأخذنا على غرة واجعل آخر كلامنا من الدنيا عند انتهي أجلنا قولا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أحينا عليها يا حي وأمت عليها يا مميت وبعثنا عليها من قبورنا يا بعيث وانفعنا وارفعنا بها يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم وصم أرواح آبائه وإخوانه من النبيين والمرسلين إلى الملائكة المقربين والكروبين وإلى أرواح سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عن أرواح آل كل ولي وولية لله من مشارق الأرض ومغاربها برها وبحرها أينما كانوا وكان الكائن في علمك وحلت أرواحهم يا مولانا يا رب العالمين صم الأرواح من ضاجعهم وقاربهم من أموات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا للشيخ العالم الفاضل العارف بالله محمد سيد بن عبد الغني برحمتك يا أرحم الراحمين أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليه
أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليه أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليه اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبره حفرة من حفر النيران اللهم انزل الرحمة والمغفرة والشفاعة والنعمة على قبره اللهم انزل الرحمة والمغفرة والشفاعة والنعمة على قبره اللهم انزل الرحمة والمغفرة والشفاعة والنعمة على قبوره من أموات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا للشيخ العالم الفاضل العارف بالله محمد زين بن عبد الله برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجعل القرآن العظيم في قبره مونسا وفي القيامة شافعا وفي الحشر ضياء وظلا ودليلا وفي الميزان راجعا وعلى الصراط نورا وقاعدا وعن النيران سترا وحجابا وفي الجنة رفيقا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجعلها فداء له من النار وفكاكا له من النار وعتقا له من النار وسترا له من النار وحجابا له من النار برحمتك يا أرحم الراحمين يا ربي بالمصطفى بلغ سيدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى سيدنا واغفر لنا ما مضى واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا يا الله وإياه الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا حليم يا ستر يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم. Demikian tadi acara peringatan Isra wal Mi'raj junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita laksanakan selaku panitia atas nama panitia penyelenggara mengucapkan ribuan dan penghargaan yang setinggi-tingginya kepada pengisi acara wabil khusus Al-Ustadz beserta Qari yang berkenan hadir pada hari ini, dan juga tidak lupa kami ucapkan terima kasih kepada seluruh penyumbang baik berupa pikiran, tenaga, terlebih hartanya. Atas nama panitia tidak bisa membalaskannya, hanya mendoakan semoga Allah membalaskannya dengan berlipat-lipat ganda dan merupakan amal jariah. Ulun selaku pembawa acara, jika terdapat kesalahan mohon ampun dan maaf. Terima kasih atas perhatian. Hadarallahu lakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Azan.